Thazaang petu pumpak pakhat cio nan kutza kan in tlaih hna. Dam in nan um ṭheo lai tiah ruahchannak kan ngei. Atutan i ton biaruahnak ah biahaltu cu keimah Ami Sungthli Chin ka si lai. A dih dongh tiang nan kan zohpiak lai tiah kan in sawm hna. A thang na dam maw? Ai ka dam lio si. CCN channel he tu bantuk i ton biaruahnak caan kan ngeih caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kei zong ka lawm tuk ve tu bantuk ruah lo pin caan ṭha CCN he ka hman khawh i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ve. Si ahcun atu i ton biaruahnak ah kan vun lut colh ko lai i a hmasa bik ah theih kan duhmi cu na chuahkehnak khua le cun atu khoika dah na um timi te kha na kan chim kho hnga maw? Ka pa le hi one times tikah Kachin ram Shweku timi khua ah ka chuak he ka upa le keimah. Cun kan ṭhannak cu kan peng Moklang khua. Ka pa hi Zokhua Zokhua hrin seh. Ka nu hi Lamphei Lamphei ka si. Chuahpi unau ta pa zeizah dah nan Pali si? Kan si. Ka u pakhat um. Keimah upa bik cang ka si. Ka naupa pakhat le ka naunu pakhat um ve. Oh, si tak. Kawlrawn lei ah a ṭhangmi na rak si bantukin Kawl holh hi na ngakchia lio tein maw na rak thiam asilole upat hnu ah na rak thiammi a si ahcun zeitik hrawng in dah Laiholh chim hram hi na rak i thawk? Laiholh hi ngakchia tein thiammi si lo. Pei ka pa hi thiam ve lo tik khan kan chungkhar ah khan Laiholh hi kan hmang kho tuk lo. Kan nu nih ka khan hin chimmi dah ti lo cun cun kan khua Moklang zong khi Laiholh a thiammi khi pali panga a um tik khan ka hmang kho lo. Caah khan Tu CCU hlan lio cu CCC si CCC ka kai kum final hrawng keimah kum 20 le kum khat ka si hrawng lawng khan Laiholh thiam hram ka thawk ve. Cun hlasak hram hi tah zeitik hrawng in dah na rak i thawk? Cun a hmasa bik na rak sakmi Lai hla a um ahcun zei hla ti dah si timi kha na kan chim kho hnga maw? Hla cu rak sa lengmang ko. Pei Lai hla zong cu kan khua zong ah ka sa ko. Hoi ah sullam theih lo bu tein kan rak sa pah tawn ko. Nain ti tin recording in sak cu kum thong hnih le kum 11 hrawng U Reuben nih tuahmi dinfelnak nih kan ram uk seh timi album thawk in khan recording in sak hram ka thawk ve. Siseh kan ngaihchiatnak cu Bawipa nih a hngalh dih, lunglawmhnak in a kan thlen ṭhan lai. A caan ahcun kan duh lomi ngaihchiatnak kan tong. A caan ahcun kan duh bikmi lawmhnak kan tong. U le nau hna kan tonmi thil zeizong hna hi Bawipa sunparnak ca siseh. Hla a hmasa bik na rak sak kum hi kum thong hnih le 11 ah a si. Si si si. Nai hrawng Facebook ah khan Dati Tu Khit timi Daw Aung San Suu Kyi atu lio kan state councillor a simi kongkau he pehtlai in te hla fungkhat te kha Facebook ah a rak chuak i vawleicung ummi kanmah Chinmi pawl zong nih tam ngai kan rak hmuh i mah hla na rak phuahnak a konglam te le zei bantuk ruahchannak in le zeitindah na rak phuah timi te kha na kan chim kho hnga maw? ချစ်မြတ်တာတရားတွေတို့ရဲ့ပြည်ကြီးမှာမင်းပြူကမွေးဖွားစေလောကပါလာနဲ့အချက်မဖက်တဲ့လမ်းစဉ်တို့အတွက်သူပေးခဲ့ပြီ။ မောဆရာလိုသူမစွမ်းလဲပြည်သူတွေရဲ့အသေးနဲ့ပဲရာရာမှာပြည်သူအတွက်ရှင်သန်လာသမိုင်းသက်သေထိန်နိုင်အိမ်မက်တွေတွေ့ပြစရာအညာတွေလိုင်းခွဲရက်ဆက်ခဲ့ပြီသူရဲ့အောင်ချမ်းမလက်နဲ့တွေလည်းမပါချမ်းမြတ်တာတရားနဲ့လေမောဆရာလိုသူမစွမ်းလေပြည်သူတွေရဲ့အသေးနဲ့ပဲအရာရာမှာပြည်သူအတွက်ရှင်သန်လာသမိုင်းသက်သေဒါပြည်သူခေဒါပြည်သူခေဒါပြည်သူခေပါတယ် ကပောင်ရီတော့မမေဘူးဟဲ့တရှိရတော့စာနေမေအများချူအတွက်သူထမ်းရွက်နေဒါဟာလေပြည်သူခေခွဲရှာရသူအော်တဲ့ရဲ့ချွေကချင်တာလူသားချောင်းစဲကပောင်ရီတော့မမေဘူးဟဲ့တရှိရတော့စာနေမေအများချူအတွက်သူထမ်းရွက်နေဒါဟာလေပြည်သူခေခွဲရှာရသူအော်တဲ့ရဲ့ ကျွေကချင်တာလူသားချောင်းစဲ Si, mah lai kei zong nih ka duh ngaingai. Ruah lo pi in chuakmi khi si ve. Pei cozah thar thlen ni ah khan mi mi le mi mi le timi tansin te kha hung chuak ai. A ni cozah thar thlen ni si. Mah melody te hi cozah thapeknak ah phuah ve tuah lai ti ka phuah. Ka phuah i atu lio cozah hruaitu bik tiah kan ruahmi zong cu state council an simi pei Aung San Suu Kyi si caah khan amah lei hoih in hlabia he tam deuh cu kai nain timhmi taktak kha cu cozah thar kha ka thiammi music tein tlamtlin zongah tlamtlin lo zongah theihthiamnak he tha ka pek. Cun a ṭhami lawngte kan co lai i lam nuam taktak ah khan kan kal lai ti ruahchannak lawng si lo khi hlingphami lan zong um ko lai timi tete mu hlabia tete ah khin ṭheh tik khan mipi zong nih an lung khi suk ngaingai. Cun mah kha ruahlopi in ka ṭial i Thangthang ka naupa Thangthang he khan sawsawh ka tuah sawsawh a rannak in kan tuah sawsawh i an nih bak khan khi thapekmi kha a ṭha tuk i kan hawile zong nih rak delete ṭha tein tuah tiah an zaimi zong tam ngai. A hnu cun kan hawipa a simi kum 2000 le kum 15 US CYO Idol a ngahmi Ah Thang Ah Thang timi Tuan Tin Thang nih khan a kawi le zeitluk zeizat dih zong ah khan kan sponsor le tha tein kan tuah hna lai ti recording kan lut MTV zong tha tein kan zei i online cung kan post tikah cun mipi zong nih lunglawm taktak in an rak duh cio ve. Thazaang rak ngah cio ve. Kei zong keimah pumpak zong kaa lawm tuk. A bawmtu aa thang cung zongah khan kaa lawm taktak ve. Ti kha hika in ca kan chim ka duh ve. Hlan ah tah hlaphel na rak i chuah bal maw? Kawl hla maw a si, Lai hla dah a si? Sai kum 2011 hnu cun khuikhat hnu khuikhat mi khui he ka khui he ka tal pah, ka sa pah, ka ṭial pah tawn ve. Keimah kurai, keimah pumpak in tawlrelmi cu khui thum hrawng cu si lai. Khui thum seh. Kawl holh in Chinram hla mini album te kha keimah deuh tawlrelmi si. Cun nikum kum chin i chuakmi Esther le Patling he kan chuak timi khuaruahhar dawtnak zong keimah tawlrelmi si. Atu chuakmi Tawh Lu Nge timi Kawl hlaphel zong mah kha cu keimah zeipaoh hi keimah lawng te tawlrelmi si kaw hlaṭial zong cu phaisa lei si zongah Lai hla tu cu Lai hla he Kawl hla he a dang khui tete zongah ka rak tel pah tawn i khui sarih hrawng cu si cang lai tiah ka ruah. Hlasak zuamnak silole hlaṭial zuamnak ti bantuk ah khin na rak i zuam bal maw? Mi zong nih ka hal ngaimi khi si. Se ka zuam peng ko khi cu a hleikhun cu ka va zuam lo nain chun he zan he ka um ṭhutnak tlunkalnak poah ah khan ka zuam peng ko. Piangbuai ti bantuk cu tu cu ka lut lo nain dai hmak pektu si ding ka zuam te lai. Solfa le hla lei ah a thiam ngaingai tiah na thawngpang kan rak theih lengmang. Hi mah bantuk na thiammi hi hlanlio tein ma na rak thiam cia maw? A leng ah tah a hlei in na cawnmi ti bantuk a um maw? Keimah tein thiammi cu si bak lo. Mei ka cawn ko. Pathian ṭha. Mei church school ka kai lio zong sayama ṭha sia ṭha ṭha nih khan hla kan hruai. Cun CCC ka kai lio zong IT mi hawi le khi music thiam hlanlio minthang kan u le deuh kha si tik khan amah sin zong cawnnak kha tampi hearing maw hmuh tawnmi kha tampi ka ngah ve. A bik in thiamnak a ka pekmi cu tleicia kan pa Pu G Biak Awng a si. Amah hi biatak tein a thiam a thiamnak he a kan cheuh ve. Sianginn in mei a inn khi meng thum hrawng a hla. Zattani poah kan kal i kan hawile he kum khat hrawng cawn hnu kan cawn hnu cu ka hawile kha ngol takmi zong tam ngai. Hnu cu keimah lawng tang. A hnu cun phaisa zong la lo. Free bak kha chim ve. Atu melodization ti bantuk harmonization ti bantuk music lei a herhmi chord he aa saimi pawl kha tampi ruahnak a kan cheuh. Ca zong an kan chimh. Mah khi ca cu hram taktak khi si. Cun MIT ka kai hnu zongah ka subject i cheu thum cheukhat cu music lawng dah ka la. Electric course panga hrawng salai dah ka ti. Vocal te bantuk, music software te bantuk, conducting te bantuk a herh hngami vialte cu ka cawn. Thiam taktak cu nan theih bang cu ka si men lai lo. Nain kaa zuam cuahmah ve. Mirang hla zong, Kawl hla zong, cun kanmah kan Kawl lei le bang cu Kachin ci zong mu, Kawl hlapi. Mah pawl zong a tampi ngeih i a chord ti bantuk, a form ti bantuk kha study ka tuah peng. Mah kha atu tiang zong study ka tuah. Khui khat chuah poah ah khan amah a chuakmi khui kha study ka tuah ve. Zeidah zeidah a hleivuang an tuahmi um, an thiammi um timi khi ka lak tawn ve. Mah bantuk in khi ka rak thiammi si. Keimah te chim cu si bak lo. Na phuah hi maw ka pahrang a si deuh asilole hlasak hi dah ka pahrang a si deuh tiin na ruah? Ṭhen awk har ngai. Vei zei ka ti lai. Mirang pawl le bang cun composer pu nih sak he tam deuh. Mah tikah hla dawhnak zong kha a chuak thiam deuh. Kei zong hi a hlan cu sak he ka huam deuh rengreng. Nain hlaṭial khi creation khi ka duh ve. Mah kaa zuam chin lengmang i an hnu cun hlaṭial hi mi zong nih khan ca keimah ca zong a herhmi kha tam chin lengmang tikah study zong tuah tuah i hlaṭial hi ka mer ngai. Nain hlasak zong he aa zat tein kaa zuam ve. Sak lei he ṭial lei he a pahnih in a kepmi si ko. Ṭhen khawhmi thil si lo. Kho lo. Kha a zat tein ka duh ko hna. Laimi hi Kawlram dirhmun in hlasak thiam le hlaphuah khotu ding dirhmun tampi kan phanh khawh nakhnga ding caah hin zei bantuk khi dah tuah usilaw kan caah ṭhanchonak a kan bawmh hnga tiah na ruah? Mah bantuk bia chim ding dirhmun cu ka si rih lo, ka tlingtlang rih lo nain Laimi caah cun hlaphuah lei, hlasak lei tampi chuah kho ding cu a har ngai. A saktu kha cu kan Lai hla te kan kan pupa nih kan chimh tawn ning tein cun zapi nih kan thiam dih ko. Kan aw zong ṭha tuk hna. Ngaih zong nuam taktak. Nain Kawlram le ve, Kawlram le ve timi ka bi tuk. International ka ramkip ah kan um dih cang mu. Mah bantuk thiamnak level phanh khawh ding kha cu kan har. Ziah cun kan ngakchia lio tein tu tiang ah institution tlawm tuk cawn khawhnak mu. Cawn khawhnak atu Kachin ram, Karen ram te hna cun tu ti bantuk Bible sianginn ti bantuk maw khi cawnnak khi tam tuk an rak um. Cu theory zong khi an tling. Ei grand piano ti bantuk maw drum ti bantuk a herhmi music tuahnak ding a herhmi theory khi tampi an nei hna. Cu cawnnak hi fale vai an cawn khawh tikah ngakchia tein khi an an hmuh ning zong kau an creation an lai an tuahmi zong khi level khi tusa in khi an kai chin lengmang. Kan Laimi cu a phuah a si zongah kan zohmi level khi a bi kan ule rak phuahmi kha kan cawn ve i mah dengmang khi si amah hmanh kan tluk kho lo. Amah lawh cu chim hlah, amah nak in ṭhancho cu chim hlah. Cun kan pawngkam mi Mizo Mizo khin Mizo nawl kan cawn tikah Mizo kan luanh kho lo. Amah dengmang kan phan ve an support kan support lo. Kan pawng i Kawl kan cawn. Khi kan theih tawk tein Kawl pawl tiam in kan cawn. Tikah khi ṭha tein institution kan nei lo tikah zei bantuk music he zei bantuk lai ah um, zei bantuk music he zei bantuk lai ah um timi kha ṭhen kha kan thiam ti lo. Cun ah a sak lei zongah reggae hna kha khi piat nun tein sak ding kha Mizo lei aw in ther i sak ka hmang. Cun cun rock hla hna kha Lai lei ngut deuh in kan rock ti bantuk kha mu. Rock hi zei bantuk line a si, reggae hi zei bantuk line a si, Latin hi zei bantuk line a si, ti bantuk kan ṭhen thiam hau. Mah tikah hla kan phuah tik zongah cu line kan phuah lai. Cun kanmah Lai lei mut tein kan phuah lai. Latin mut tein kan phuah lai timi kha kan ruahnak kha kau chin lengmang lai. Kan a saktu ca zong an biapi tuk. Kan sak tikah kan sakmi hla hi zei line ah dah um timi kha kan theih lai i mah bantuk line i ummi hla cu zei bantuk vocal aw tuahto in sak hau lai timi kha kan theih khawh cang lai. Kan palh ti lai lo. Mah kha a biapi ngaingai. Cun network ṭha tein ngeih hau. Zikuat maw quality zong ṭha tak nan tuah kho ve lai. A cawtu zong nih ṭha tein caw ve lai. Cun a lepat khomi maw a kal khomi a chuak ṭhan lengmang mi tuah ṭhan kho lengmang mi a ṭha chinchin ding tuah khomi network ṭha tein ngeih hau. Cu ka bia he sau ko lai. Nain Lai khuai khi tampi kan tuah atu le bang cun a bik in kanmah Lai hla mu tampi kan tuah. A hlan cu piak kan ding le ti bantuk khi thilri pakhat khat kha ai bawmh halnak ah ka hman tawn. Atu cun tekphel bak in bawmh hal chan kha si cang. Khrihfabu kim nih tuah a cheu nih ṭha taktak in kan tuah piak kha lawm taktak ve hna. Khrihfabu nih mu. Ai a cheu kha anih zong bawmh hal ve ti pet in chiahru tete in tuah i Ka kip nih an tuah cio tik khan a ṭha le ṭha lo, zeidah ṭha lai ṭha lo timi zong kha kan tuak kho ti lo. Khi phawng puah hmuh inflation timi kha a chuak. A ṭhami cu tampi a um. Mah bantuk tete kha um tikah bawmhhalnak in tuahmi tikah pehzulhnak kha um lo. Cu khawh in plan A, plan B, plan C timi kha um lo. Khi music sian si ding ngaingai kha an i timh lo tikah mah kha Khuai nih le tam tuk tikah huam taktak i tangka dih taktak i biatak tein quality ṭha taktak an tuahmi hna caah khan tawnkhantu ti cu si lo nain vei lam kha tlawmpal te nuar deuh cang. Khrihfabu an tuahmi zong quality ṭha taktak in tuah ko seh. Maw a ṭial si zongah a phuah si zongah a tum si zongah video tiang kha mah bantuk a ṭhami cu mipi zong nih an duh ko lai. Mipi nih an duh i an cawk tikah kan Lai music he ṭhanchonak tampi kan panh kho men lai tiah keimah nih cun hei pumpak in ka hei hmuh ning bia. Laimi nih hnalei he pehtlai in kan chambau ngai tiah na ruahmi le cun mihi thil te hi cu kan Laimi sining in cun kan tlamtling lai ko tiah nangmah nih na hmuhmi na ruah ning te khat veve in na kan chim kho hnga maw theih kan duh ko. Pakhat veve lawng cu a har ngai ee. Ei, tlamtlinnak lei tu kan chim lai. Kan Laimi cu Pathian thluachuah kan co taktak. Cuticun kan mihring hrimhrim kha kan aw ṭha, kan mui le sam zong miphun dang van hai lo tein kan i dawh hna. Cun kan i tuahmi tete ah khan kanmah le tawk cio cu kan i biatak cio hna. Mah ti khi uar um taktak. Miphun dang zong nih a kan hngar taktak ko lai dah ka ti. Baunak ti cun khi zei ka ti lai. Dirhmun pakhat kan phan tikah khan dirhmun pakhat kan phan tikah diriam kan hmang. Diriam diriam taktak in khan kanmah cungah um ti lo ti bon mu ka kei cu ka phan ve lo ka thei ve lo. Khi lungsi tak kha um i zuam pe pe te zuam zuam lo in khan ummi khi ummi tete khi ṭha lo. Tuah khawh hnga ding zong kha tuah ti lo. Cun zihni ngamh lo mu khi phaisa dih kan ṭih ruangah ṭha taktak in tuah khomi zong kan tuah kho lo. Cun mi nih a kan soi sual lai timi kan ṭih ruangah thil ṭha tak a chuahpi kho ding kha chuahpi kho lo ti bantuk khi tete khi cu a ṭha pah rua lo. Khi ngah tein khin tuah ding si ko nain plan tu cu ṭha tein ngei i mu tuah ding si ko tiah ka ruah ve. Kei zong hi atu tiang cu tlam a tling kho ve rih lo. Nain mah bantuk plan tete khi ka tuah khawh zat ka tuah kaa ngol hlei lo. Ka thazaang ka lak caan i ka tuah ṭhan. Cuti duhsah in cun kaa zuam cuahmah ve i kan Laihawi kan unau pawl zong zuamṭi usih ti hi forh ka duh tuk ve. Kan Laimi tampi nih kan buaipi ngaimi cu Pathian hlasak le love song sak timi khi a si. I nangmah nih na hmuh ning ah tah hi Pathian hlasak le love song sak timi khi zeitindah na hmuh ning a si? Kei hi Pathian hla zong tampi ṭial. Love song ti cu Lai love song cu ka ṭial kho lo ka ti kho lo ta mu. Khi Lai Lai holh in a cui ka cui thiam rih lo. Lai holh in a te khi zei ka ti lai zun ngeih dan huat pawl khi ka thiam ve rih lo tik khan study ka tuah cuahmah ve. Tampi ka chuak kho ve rih lo. Nain Kawl love song hi tampi ṭial. Kawl love song ṭial hi ka caah cu professional rian taktak khi si. Mah in ka hmuhmi phaisa in khan atu album hna zong ka tuah khomi si. Atu laksawng ka zuarnak in chuakmi phaisa in tu Pathian hla dawh lung ngai timi album zong ka tuah mi si. I ṭhen timi khi cu zei paoh hi a ṭha lo. Ṭhen tuk kha mu. A hlan zongah i lawh lo i ṭhen timi khi Khrih zong nih khan pumkhat pumkhat si ding ti lawng kha chim peng khi si. Atu zei ka ti lai cucu Pathian ta si lo cucu Pathian ta si lo timi kha tuchan ah tam chin lengmang tam chin lengmang i zeidah law ti si cun Pathian pennak kha hiti a kaumi pi kha a bi thluahmah, a bi thluahmah, a bi thluahmah, a bi thluahmah i atu cun khi tisa hrai mi men khi a dang khi bi tuk cang. Mah karlak kha zumtu pawl kha kan fun dih le ka dang kha kal bak ti hlah tawng hlah timi kha tam chin lengmang. Siamah hna pawl hi Pathian he aa sai lo maw? Pathian bia lo in sermi hna an um maw? Pathian Pathian nih Pathian dawtnak pen chungah kha ma Pathian pennak chungah an um ve lo maw timi hi ruahnak he tampi um ve. Hitin si lo deuh mu kei cu. Hitin kal tak lung ah amah lei hoih ti loin kan um loin khi amah lei tu kan kal lai. Mana lapsawng sami nih Pathian bochan bu tein sa seh. Nei ngei i ṭuanmi zong nih Pathian bochan bu, Pathian hngalh bu tein ṭuan seh law sipuai i tuahmi zong nih Pathian hngalh bu tein tuah seh. Zeitluk dah ṭha hnga, a nuam hnga. Biana ah atu Kawlram i guitar tum thiam taktakmi Chitsan Mawng theih ko lai. Chitsan Mawng kha lapsang tampi tum caan ah featuring zong a sak ve. Nain Pathian thlacamnak tein thawk Pathian bochan bu tein a kal peng tikah ngakṭah zong a zaza thawng in cawm kho. Mui ritsi hmangmi tampi lungthlennak pe kho. Cun Pathian thil lianngan mu mission amah thawng in lungthlenmi khi tampi um ve. Mah bantuk tete Khrihfa chungah chuak chin lengmang sehlaw bianah Kawlram i hlasa vialte kha Khrihfa Pathian bochanmi hlasa lawngte si hna seh. Thapektu vialte khi Kawlmi si lai. Lungthlennak tampi pek ko lai. Chim duhmi cu Pathian bochan bochan bu tein tuah kha si. Atu bana na ngei hi Pathian he aa sai lo tin kal tak seh. Cun vei cibuai i tuah hi chawlehnak he Pathian he ai sai lo tin kal tak dih seh. Pastor rian lawng tuk Pathian rian khi tang cu. Cun Khrihfabu chung i biakinn chung lunglawm tuk Pathian rian khi um cu. Biakinn chungah khan Pathian nih he kan i pehtlaihnak vialte cu kan fim i a lenglei ah duh poah in kan um lai timi khi kan lo. Mah tikah atu mah ti kan kal tak tikah Laimi laksawng a sami pawl khi khi laksawng sak le cangka in Satan hmak in kan hmuh piak ahcun zutama chuak ti bantuk maw mi hrokhrol chuak ti bantuk mi fel lo chuak timi hi a tlawm kan tlawm tuk rih. Cuticun kan hmuh ning dakaw an cungah khan an cung i kan hmuh ning dakaw khi tampi amah kha stress pek cang cu force kan pek cang cu thil ṭha tuah khawh hnga ding mu mipi nih uar taktak mi nih kan duh zong duh lo zong lapsang cu an uar ko lai mipi nih uar taktak mi hna nih Pathian bochan lo zu din tama lawng te si ti ahcun zei ka ti lai an idol si tikah amah a zohtu pawl a uartu pawl cung zongah khan khi a ṭhi khaimi khi tampi um ve lai. Cu tikah mah hna pawl nih Pathian bochan ding tein tha kan pek lai. Pathian bochan bing tein kan forh hna lai. Zei kan tuah paoh ah Pathian rian si ti Pathian rian ruat tein kan ṭuan ahcun a ṭhami thil hi zeizong thil zeizong kip ah khan a um dih ko ti kha keimah ka hmuh ning si sau tuk sual ruah ka ti. Cucaah kan eidin zong kan tuahmi kip zong lapsang a satu pawl zong sermi thil vialte nih lungrual tein Pathian rian si ti kan ṭuanṭi ding zong sawm kan duh hna. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Tunai ah Laimi nih kan buaipi ngaimi Pathian hlasak le lapsawng he lapsawng sak timi he pehtlai in nangmah na ruahnak na hmuh ning na kan chimh caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kei zong kaa lawm tuk ve. Buai chin chuan lai tak Cun atu thei kan duhmi ti cu naite na chuahmi hlaphel he pehtlai khan a si. I cutikah atu na chuahmi Taw Lungrial timi hlaphel kha a caw ciami kan hawikom hnihkhat sinin kan theihnak ahcun a ṭha tuk tiin thawng kan theih. Cun mah hlaphel kha cawk a duh ko nain a caw kho rih lomi zong an rak tam ngai. Cucaah cu hlaphel kha khoika ah dah cawk kho a si rih lai timi te le cun mah hlaphel he pehtlai in chim na duhmi tete um ahcun theih kan duh ko. Dawh lu nge. Dino boma a plastic sinei cha da yin ne လောကကြီးကိုအောင်ခဲ့သူယေရှုဘုန်းကြီးသောအရှင်မောင်ကိုဖြိုခွင်းအလင်းပေးမယ်နေကနာရခီလမ်းစတစ်ခုလုံးချိန်မှာအားလုံးပြန်ဆောင်ကြရမယ်သင်္ခါရတရားရဲ့အလဲကြုံရအောင်မယ် ပြာရောင်မိုးသားတွေရေမြေတော်တန်တွေကိုရောရှိရလိုက်ရများ လူတွေရဲ့ဘဝတွေရှင်သန်သက်ရှိတွေဘုံကြည့်သောဖျားရဲ့သက်သေများဖျားကြောင်လည်းမတက်အလုံးရှုံနေတဲ့မင်းအတွက်ကိုရောရှင်အလုံးရှုံနေတယ်ကိုရီးယားကအတွက်ဝမ်းနေနေတဲ့မင်းအတွက်ကိုရောရှင်ဝမ်းနေနေတယ်မရေရာလူဘဝရဲ့လမ်းတွေပေါ်ရှာဖွေကြိုးစားဖို့လမ်းမှန်ကိုသိုးသင်္ကာလေးလမ်းပြနေခဲ့သူထားရှိတဲ့ဂရိသစ္စာကြီးသားသမီးတို့အတွက်ဘဝကိုဤကျေးဇူးကြီးလာမြတ်ဆရာတွေရဲ့ကိုယ်ရှင်သာအသက်ဆက်တမတရားနဲ့ဘဝခီလန်းဒီကဘာဝေကမောင်မိုင်လေးဆုံးနေအောင်စောစောလေးမရှိလဲနေပြန်ခဲ့ပါတော့သခင်ရင်ထဲမှာဆုံးလေးနေတဲ့အတွက် La la la, la la la, the kiss la la la. လုံးဝဝေးဆွဲတွေ့ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ဝိညာဉ်ကိုအားလုံးနဲ့ဆွေလုံးခြင်းနဲ့တွေ့တော့ရလက်အမြဲ Dawh lu nge cu mino sinah ti khi si ko mu. Mino sinah ti mah album te hi lungtak tein ka ṭawlmi si ve. Kum hnih bak rau ve. Phaisa zong ting a za dengmang dihmi si tikhan a satu zong khi a tumpiaktu zong tlamtling tein kan tuahpiak i Pathian thawngin kan ka dih khawh tikhan Pathian sung ṭha tein apnak tuah hnu ah thawk cu ramdang Laimi nih thapek lai ti hi cu khi a kan dawt lai ti cu kan theih ko nain Kawl in Pathian thangṭhatnak hla thapek lai timi hi cu khi a ruat hmanh hi khi khuaruahnak hmanh khi ka ngamh lo. Nai ngamh sasai lo tein ka kuat. Khi tampi dih ve tikah maw kan unau hna nih ṭanpi lo cun zei thil hmanh pehzulh kho ding khi si lo tikah ei si kong ah an ka dawt ko lai timi khi ruahchannak he ka kuat hna. Ha biatak tein tha pek ka ruah ning leng in thapek kha ka hmuh. A cheu cu na khoi cu sullam ka theih lo nain kaa nuam taktak ve timi hna zong khi ka sin ka Facebook si zong ah Viber si zong cakuat mi tete khi a um i ka tha nuam tuk ve. Ka ruah lo lengpi in ka miphun hawi si. Cun music lei ah ṭhancho chin seh, music lei ah kan zuampiak kho chin seh ti dawtnak ruang bak ah khan ka pekmi zong tampi um. Caah khan kan Laimi hawi chung zong ai lawm tuk ve. Cun caw rih lomi tete um si zongah thapek rih lomi tete um si zongah no inn ah cu phan rih lo cu mah kha tha kan pek sehlaw hmailei zongah hi hi thil hman in hi hi nan dawtnak te hman in khan thil ṭhami tampi pehzulh in tuah khawh ding si caah khan nan ka dawt lo cun kaa ngol hoi zok hau ve cang. Mah caah khan thazaang kan pe u law ka pek ciami vialte cung zongah kai lawm taktak timi hika in chim ka duh ve hna. Lunglawmhnak tampi kan ngei. I hmailei ah tah i hlaphel chuah chap dingmi in timhtuahnak na ngei maw? Cun hlaphel chuah chap rak si sehlaw tah zei bantuk hla dah na kan chuahpiak chap te hnga hmailei ah? Timhmi cu tampi ka ngei ko. Khi pehzulh tein kalpi kha ka timh tik khan atu kei cu chuah ka tuah hnga ding tete khi plan ka ngeih cang na cun khi Facebook te bantuk zong ah khan thla ka cam tuah ka duh ka tuah cang lai timi khi post tete khi ka hmang tawn. Lai hla lei ahcun ka lung ah chuak peng ve. Lungchuah lawng si loin khan kaa timh peng, ka ruah peng, tawlrel ding khi mu plan ka suai pengmi cu hla he zukcaw he mu a tuaimi musical drama kan ti lai ma bantuk he ka duh. Mah thil hi cu thil fawi si lo. Thil har tak si tak atu tein ka ruah cia ve. Khi a luanmi kum khat hnih in ka rak ruah cang. Atu khi a hla si ah khi zukcaw hnga ding si zong ah khan pungsan khi duhsah in ka suai ve. Chuak tah thluahmah mi hna zong tampi um. Cun kan hawi le tete he zong kan ceih tikah a lungtho ngaimi zong tampi um tik kha mu. Ti hi cu tuah ka duh ngaimi khi si musical drama. Khi Laimi zong nih khan zarhlan khi cu tampi kan a um cang. Khi tampi cu si lo nai mu zeimaw zat kha rak um cang. Nain mah tin hla he music he ṭuanmi musical drama ti bantuk kha pakhat pahnih tal cu um hau. Zei ka ti lai. Kan Lai kan nau le hmailei zongah maw hi hihi musical drama timi hi mah hi maw si timi theihnak hngalhnak zongah maw ta khi kai timh ngai. Hla album zong tuah peng ko lai. Cun Kawl hla hi cu mind game ti ka ti maw tha lung lung thinlung lei thazaang peknak cu fim chimnak hla ti bantuk. Cun mah hi fung khat tete si zongah maw album album zong tuah te ko lai. Khi khi hi love song album bantuk si ko lai nain sensa te pawl tuahmi si lai nain hi lungthin thapeknak le fimchimnak ti bantuk cun biaknak lei ah i biatak usih ti bantuk forhfialnak maw Kawl hla Pathian hla zong si pah mi cun zapi zong nih hrawm khawhmi biafang tete khi thim in ministry pakhat bantukin aa kalpi lengmang kha ka tuahmi ka tuahmi paoh hi ministry pakhat ah kaa ruah ve. Tikah khan a kep kho pengmi mu si ding khi kai timhmi hi tam ngai ve. Tuah lo ka tuah tak te ko lai. A donghnak ah nangmah lei in siaherh biatawi chim siseh law nangmah aw aan theih kan duh ko. Tu bantukin CCN team hmang in mi tampi sinah hmuhtonnak ti lai maw caan ṭha caan sunglawi taktak ka hmuh caah kai lawm tuk. Cun tu bantukin bia tete kan ruah khomi zongah a ṭhami um lai, ṭha lomi um lai, a hmanmi um lai, palhmi zong tampi um ko lai. A chim sualmi hna um si le ka ngaithiam u law hmailei zong ah tha ka pe lengmang u. Cun khi ka chambaunak tlamtlin lonak tete a um si le chimhhrin khawh si. Khi flexible ka si ka ti lai. Chimhhrin khawh si, sawh khawh si. Na mitkem mi tete um si zongah tampi khai rak ka remh piak u law. Cun atu kanmah Laimi mino tampi music lei music lei lawng si lo lamkip in ṭhanchomi kan si ding ahcun zei kan tuahmi paoh hi Pathian bochan bu Pathian rian a si ti Pathian rian ruat tein kan ṭuan ahcun ṭhangchomi cun mi nih zohthlami mi nih ṭihmi miphun pakhat kan si lai kan dir khawh ve lai timi kha chim kan duh hna. Atu naite chuakmi Dawh Lu Nge timi ka album te zong kha a tha nan rak pek cio i kaa lawm tuk ti i keimah in chim ka duh. Cun thapek lo thapek rih lomi hna zong keimah phone number 0942117096 in siah cun keimah Facebook account simi Athang Kongpusa A Thang Composer silole A Thang Vocalist tiah khin pehtlaih khawh si, cah khawh si. Ka kip ah kuat ka zuam cuahmah mi si tikah Laimi hawikom hna nih tha na kan pek lai i hmailei ah hi nakin khui ṭhaṭha thil lianngan mi tampi ka tuah khawh ve dingah thapeknak in siseh, fimchimnak in siseh, thlacamnak in siseh, dawtnak he ka ṭanpi zungzal u law tiin zaangfah nawl ka duh fawn. An zapi cungah siseh, CCN cungah siseh, kai lawm tuk tiin ka bia ka donghter. CCN channel le Athang i tonbiaruahnak ah hi bantukin caan pek in thazaang kan petu nulepa u le nau nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zongah CCN nih a rianṭuannak vialte cungah thazaang rak kan pe chin hram u law tiah kan in sawm hna. Dam tein kan i tong ṭhan hna lai.